Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dengan adanya proposal ini, jadi ada alasan saya untuk melakukan korupsi. Lumayan kan, nanti anggarannya saya rubah lagi jadi lebih besar. Terus duitnya buat kawin lagi dah. Selagi petinggi-petinggi masih banyak yang korupsi, kenapa saya nggak ikuti? Wah. Halo Pak, lagi sibuk nggak? Oh, lagi ngerjain proyek. Bisa kali bagi-bagi kalau cair. Gampang itu mah. Oh iya Pak, ini saya mau mengajukan proposal buat acara 17-an di kampung saya. Siapa tahu Bapak bisa ngasih dana. Ya, nggak banyak-banyak Pak, 500 juta aja. Anggaran di proposal sih 5 juta, kan sisanya buat saya. Wah. Pahamlah kita, kan satu visi misi. Ya sudah, saya tunggu ya transferannya. Sekarang juga nggak apa-apa Pak, lebih cepat lebih baik. Oke siap, waalaikumsalam. Cair juga. Wah, mudah sekali mencari cuan di negara yang korup ini. Kalau begini mah, pejabat makin kaya, rakyat makin sengsara. Wah, yang penting cuan. Permisi Pak Kades. Oh iya, masuk. Loh, Pak Parno, lama kita nggak ketemu. Sakit Pak? Alhamdulillah sakit. Kantong saya yang sakit. Oh iya, Pak, kemarin ada anak muda yang kesini kan ngajuin proposal. Iya betul Pak, memangnya kenapa? Itu anak buah saya, jadi saya kesini mau ngambil dananya. Sudah ada belum? Saya juga lagi nunggu transferan ini dari atasan. Nah, ini udah masuk nih. Wah, pucuk dicinta, dana pun tiba. Ya udah, saya tap ke Pak Parno ya. Rekening masih yang lama kan? Masih dong. Tuh, udah saya tap Pak. Oh iya, jangan bilang-bilang ke yang lain ya, cukup kita aja yang tahu. Beres itu mah. Ya wis, kalau gitu saya pulang dulu ya. Oh, baik-baik. Kawin lagi, kawin lagi. Hoba. Liburan dulu ah ke Bali. Siapa tahu dapat istri lagi. Wah. Kawin lagi, kawin lagi. Hoba. Ok, ayo kita ke desa, ambil dana proposal. Lah, ayo Ing. Wer, lo mencemeng nungguin di sini ya. Gue mau kauk ke desa dulu. Iya mang. Kalian beli bendera lagi Ing. Kurang soalnya. Kalian gorengannya ya mang. Makan mulu pikiran lu Meng. Lah, kalau kagak makan mati mang. Ya udah ya, ayo. Come on. Cair juga akhirnya. Lah, Pak Parno dari mana? Nganu, abis dari situ. Situ mana? Situ, abis dari nganu. Ya wis, saya buru-buru ya. Mencurigakan banget Pak Parno, kayak orang ketakutan. Dia emang begitu, ok, dari dulu. Udah ya. Lai, kagak ada pemasukan lagi apa ini? Sini gue pasukin nih, pakai bentungan, biar melodot sekalian, kakak. Dasar ramu singa. Masuk gua pemasukan dana-dana kaget. Uang-uang keamanan. Iyalah, terkayak oknum lu, minta uang keamanan mulu. Dan, Lai, nih buat beli rokok sama kopi. Rezeki emang agak kemana ya? Makasih Pak Kades. Ngomong-ngomong, Mau kemana ini? Gue mau liburan dulu ke Bali, mau nyari istri baru. Mantep dah, istri lama emang udah kagak doyan. Bosen Dan, lagian udah turun mesin. Percuma duit banyak kalau punya istri satu. Ya udah ya, gue berangkat dulu. Oke siap. Enak banget ya jadi pegawai. Kerjanya semaunya, padahal masyarakat lagi pada susah. Kerjanya bercanda, gajinya serius. Makanya pinter lah, biar jadi pegawai. Emang orang pinter dipakai? Orang pinter mah kagak dipakai di sini, Den. Mang, Pak Kades ada di dalam. Loh, buru-buru pulang, Ing. Katanya mau liburan ke Bali. Emang apa, Ing? Lah, gue mau minta dana proposal, Mang. Dia nitipin duit nggak sama lu? Loh, kagak. Dia ngasih gua uang rokok doang sama kopi gocap. Buset, gocap dikata. Cepek pala besi. Gua gede lu pala lu. Iya cepek. Dah inget aja ya. Ya, orang mah titipin kayak. Gue yakin dananya udah cair ini. Udahlah, buktinya dia mau liburan ke Bali. Lu sih kagak ngomong-ngomong sama gua. Kalau gua tahu kan gua pintain tadi. Kemarin gua kesini kagak ada lu, Mang. Ya udah deh. Oh, udahlah. Payah dah kepala desa bentek. Besok pemilihan kepala desa, jangan pilih tuh dia. Ayo dong, kita balik. Dah, pantesan ngasih uang rokok. Ternyata ada udang di balik bakwan. Dah, kita lapor ayo ke KPK. Ya ilah, kagak bakalan didengerin suara kita, Dan. Yang ada kita yang jadi tersangka kalau kita laporin. Buset dah, terus kagak dapet dong, Ing, dananya. Lah kagak, Wer. Kepala desanya udah jalan-jalan ke Bali. Parah amat itu orang, buat kemerdekaan dikorupsi juga. Kagak ada takut-takutnya ya sama Tuhan. Pejabat sekarang mah kagak ada yang takut Tuhan, Ming. Kalau sama bini baru dah takut. Wah. Dah, kesel amat ini saya ya. Saya jumpa alitan juga nih. Biasanya kalau lagi kesel, gelantungan lu, Ming, kayak monyet. Wah. Terus gimana, Ing? Batal dong kita ngadain lomba. Kagak ada lomba-lombaan udah. Percuma kita ngerayain hari kemerdekaan kalau yang merdeka cuma koruptor doang. Yang merdeka cuma pejabat-pejabat yang rakus. Bener itu, Mang. Kita disuruh membangun bangsa, tapi dia sendiri yang rusak bangsa. Setuju gua. Katanya Indonesia emas, nyatanya pejabatnya aja yang emas. Rakyatnya mah tetap aja cemas, nggak punya beras. Di hari kemerdekaan bukannya berlomba-lomba mensejahterakan rakyat, malah berlomba-lomba menyengsarakan rakyat. Itulah Konoha. Wah! Lah, sepi banget ini. Kagak ada ngadain lomba apa ya? Biasanya kalau 17 Agustus rame. Pada kemana ini ya? Padahal gue pengen banget ikut lomba nangkap buaya. Udah yuk, Mek, kita pulang. Ntar dulu, Mama mau bikin video dulu spesial buat hari kemerdekaan. Ntar Papa terekam ya. Iya, Ma. Udah diterkam belum? Udah, Ma. 1, 2, 3, mulai. Tangan besi, mata duitan, janji suci pun terlupakan. Pengangguran, kelaparan, kejahatan menjadi satu di bumi pertiwi. Kemerdekaan berkibar, merah putih melambai, membangun istana, menghancurkan bangsa, bekerja keras untuk diperas. Yang kaya, yang berkuasa, yang miskin, yang tersiksa, keadilan direkayasa, kesejahteraan diperkosa, koruptor dipelihara. Bangkitlah merah putih, merahmu pemberani, putihmu begitu suci. Tegakkan keadilan, tunjukkan kesejahteraan. Engkaulah merah putihku, engkaulah kebanggaanku, dan engkaulah harapanku. Merdeka! Merdeka!